Mér langar að bjóða ykkur hjartalega velkomin á þennan kynningafund nýsköpunarhraðal fyrir konur undir merkjum Academy for Women Entrepreneurs eða AWE sem Háskóla Íslands stendur fyrir nú í annað sinn í samstarfi við Bandaríska sendiráðið. Hópur 25 kvenna lauk í mars síðastliðnum þáttöku sinni í hraðlinum. Þær sýndu mikla seiglu og það hefur verið gaman að fylgjast með þeim hasla sér völl víðar í samfélaginu frá því að hraðlinum lauk. Markmið hraðalsins að styðja við konur í þróun viðskiptahugmynda þeirra og gera þeim betur kleift að stofna fyrirtæki á grundvelli þessara hugmynda. Hraðallinn einnig ætlaður þeim konum sem þegar hafa stofnað fyrirtæki og vilja styrkja rekstrar grundvöll fyrirtækisins. Stuðningur í bóði fyrir þáttakendur af hálfu Háskóla Íslands, þar sem Fýta Abu Lipte, forstjóri og annar stofnenda Geosilica og Sandra Mjöll Jónsdóttir Búch, frumkvöðull og framkvæmdastjóri raunvísindastofnunar Háskólans, miðla af reynslu sinni sem mentorar í gegnum námskeiðið. Þá munu sérfræðingar innan og utan háskólans, meðal annars úr hópi félaga í FKA og samtaka kvenna af erlendum uppruna, bæta enn fremur við og stækka þekkingabrunn námskeiðsins. Við ætlum á þessum kynningafundi að fara nánar yfir hvernig nýsköpunarhraðallinn fer fram, hverjir koma að honum og hver ávinningur þáttökurinnar fyrir hverja og eina ykkar. Ég vil vekja athyglikar fundargest á því að hægt að senda inn skriflega spurningar hér á streyminu sem verður þá svarað í spjallinu. Aldrei hefur verið mikilvægar en nú að efla nýsköpun í íslensku efnahagslífi og að sama skapi auka hlut kvenna á þeim vettvangi. Háskóli Íslands vill þar gjarnan leggja sitt að mörkum. Ég hvet þig til að taka þátt.